Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel JSB Jejak Si Bewok. Kali ini kita akan vlog horor di sini ya guys. Kita akan vlog horor di sini. Sini sekitar udah jam 12 lewat ya guys. 12 lewat 20 menit ya guys. Kita akan vlog di daerah sini, daerah terminal ya guys. Katanya terminal. Kita akan vlog. Kita akan telusuri ya guys. Telusuri daerah sini. Konon katanya sini sering terjadi penampakan dan suara-suara yang sangat mengganggu aktivitas masyarakat ya guys. Oke, kita akan telusuri jejak yang ada di sini ya guys. Semoga saja kita akan mendapatkan penampakan dan kita akan selamat dalam ngevlog ya guys. Oke. Oke guys, ini terminal ya guys. Kita akan vlog ya di sini ya guys ya. Segini sudah menunjukkan pukul jam 12 lewat 20 ya guys. Oke. Kita akan vlog di sini ya guys. Kita akan vlog. Kita akan telusuri yang ada di sini ya guys. Konon katanya di sini sering terjadi suara-suara yang mengganggu aktivitas warga ya guys. Assalamualaikum. Nah, di sini kita akan vlog. Ini bangunannya sudah mulai rusak semua ya guys, bangunan di sini ya guys ya. Nah, di sini bangunannya sudah mulai rusak semua. Nah, di sini bangunannya sudah ada coret-coretan yang tanggal nakal ya guys. Di sini kurang bersih tempatnya. Ini adalah terminal bis kota Lubuk Linggau yang ada di sini ya guys. Kita lihat, kita telusuri ya guys. Di sini kita lihat lagi. Kita akan telusuri yang ada di sini ya guys. Ini bangunannya mulai dipenuhi dengan rumput-rumput. Assalamualaikum. Ini WC-nya guys. WC-nya ini atapnya sudah mulai rusak. WC-nya juga mulai ada ini guys. Ini ada WC guys. Di sini bangunannya sudah terbengkalai. Bangunannya sudah terbengkalai guys. Di sini juga ada serut-serut juga guys. Hujan juga guys, di sini hujan gerimis, tapi tidak menghalang kita akan telusuri, tidak menghalang kita untuk telusuri. Assalamualaikum. Wah guys ya, itu bangunannya. Guys, sini sudah hancur semua bangunannya guys ya. Ini hancur semua bangunannya. Assalamualaikum. Di sini saya tidak mengganggu.
banyak tempat-tempat sampah yang besarakan sampahnya. Nah, belakang sana kuburan ya, kuburan. Diamond. Oke guys, kita akan menelusuri jejaknya Alga di sini ya guys. Ya guys, di sini saya mendengar suara lemparan yang jelas tadi. Entah di ujung jalan di sana atau arah belakang saya guys. Yang pastinya saya mendengar suara lemparan. Lemparnya jelas sekali guys. Entah itu lemparan kayu ranting apa semacam apalah gitu. Suaranya dengar di kuping saya jelas guys. Hadir, tunjukkanlah intensi kalian. Jadi saya mendengar suara lemparan di ujung atau di belakang saya tadi. Nggak tahu di kamera terjelas atau terekam di kamera, nggak tahu saya. Intinya saya mendengar suara tadi guys. Bulu saja kita di sini sangat saya sangat ngeri guys, karena suara lemparan itu sangat deras. Assalamualaikum. Saya tidak mengganggu di sini.